Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика хуьлда массеран. ХӀинца ши де хьалха цхьа ролик чукхоьссина, цхьацца туьканаш берш, ма-дерриш, массаьрга связь долу Дала мукъ лахь, иштта хаза вовшах а кхетта, нисдохуьлуш хӀума а деш, дӀасадевлла вай аьлла. ХӀара цӀе къам теш дара-кх, мел хаза дина къамел дара, мел оьзда дийци, хаза дийци. ТӀаккха самый приход хӀун ю, самый хаза дерг хӀун ду оцу юкъахь? Связи болуш берш, цхьа пекъарш бац, цхьа йолакхаш духкуш берш, цхьа хаза шен цхьа оьзда хӀумаш юхкуш берш, фарзнаш духкуш, абай юхкуш, уьш связи бойла, а вайна везарг цхьаъ связи ца ваьлла. ТӀаккха нийса ши де хан ю шуна, два дня. Шайн лаахь хӀинца аса дечу къамелах дешар шу, шайн лаахь ца дешар шу, это уже ваше право, ма ца боху. Но хӀара къам теш ду шуьга хаза элар, оьзда элар, гӀиллакхехь элар, тхайн ма хуьлу дика хаза ала дезачу барамехь шуьга ала деза аьлла элар, но цхьацца берш ца кхетта, цхьа ца бешачух тера ду. У вас два дня, четверг хан тӀекхаччалц хан ю-кх шу. ХӀинца шайн лаахь связи доллар шу, шайн лаахь связи ца доллар шу. Но два дня хан елла-кх шуна кхин. Видео ца гуш шу ца Ӏийний хаьа, просто цхьа ца деша типа цхьа Ӏаш хир ду шу. Ну, ас юха повторить ду, два дня.